Yuk kenali, pertusis, batuk rejan. Batuk rejan, pertusis, adalah infeksi bakteri pada saluran pernapasan dan paru-paru yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Penyakit ini sangat mudah menular dan bisa mengancam nyawa, terutama bila menyerang bayi dan anak-anak. Biasanya, batuk disertai dengan tarikan napas mengi, berbunyi ngiik-ngiik. Penyakit ini dapat menyerang siapa saja, namun lebih rentan dan sangat menular pada anak-anak, terutama pada bayi dan balita, serta dapat menyebabkan kematian. Apa saja gejala pertusis? Gejala pertama, hidung meler atau hidung tersumbat. Demam ringan, kurang dari 37,7 derajat Celcius. Batuk ringan, selama 1-2 minggu. Mudah lelah, mata merah dan berair. Gejala lanjutan, batuk, diikuti dengan tarikan napas besar, atau nada melengking. Muntah, setelah batuk. Cianosis, tubuh menjadi biru atau ungu pada bayi dan balita. Apnea, henti napas, atau sesak napas ketika batuk. Kapan harus ke dokter? Pergilah ke dokter jika Anda atau anak mengalami batuk berkepanjangan dan menyebabkan gejala sebagai berikut. Muntah, wajah merah atau biru, kesulitan bernapas, atau tampak ada jeda saat bernapas. Tarik napas dengan suara rejan, merasa sangat lelah saat batuk. Bagaimana penularannya? Pertusis ditularkan kepada orang lain melalui tetesan droplet dari batuk atau bersin. Apabila penderita tidak mendapatkan perawatan, penularan dapat terjadi selama 7-10 hari, tetapi bisa saja terjadi hingga 3 minggu. Bagaimana cara pencegahan batuk rejan? Imunisasi DPT anak, tepat waktu. Dosis 1, diberikan pada usia 2 bulan. Dosis 2, pada usia 3 bulan. Dan terakhir, pada usia 4 bulan. Pemberian imunisasi DPT ulang, booster, dapat diberikan hingga anak berusia 18 bulan. Menerapkan pola hidup bersih dan sehat. Konsumsi makanan yang bergizi, minum air putih yang cukup, kelola stres, serta istirahat yang cukup. Rajinlah cuci tangan pakai sabun, menggunakan air mengalir, terutama sebelum makan, dan sebelum menyentuh mata, hidung atau mulut. Dinas Kesehatan Kabupaten Sleman, Puskesmas Tempel 2.